Ininkurat sa nga sarayawon, ayon hanlitin yu og samarnon, mga kalagasan ug batanon, hakurat sa naray hakbudayon. Labi na ang mga bisita, nag-aandam manira igagala, may dakbog ngan may sinsilyo pa, may binutok nga inandam habol sa. Hala na sige kita, an mayor ngan an hermana, nasayaw nahiran kurat sa upod ang sunatahan banda. Hala na sige kita, an mayor ngan an hermana, nasayaw nahiran kurat sa upod ang sunatahan banda. Sikat good labi kun may patron, mga dayo lain-lain nga nawong, an kadam-an na adto haplasa, nag-aarig hintag kuratsa. Sikat good ini nga sarayawon, halabi nga mga okasyon, mga kalagasan ug batanon, kurat sa gudlaan ira ayon. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay an pamustura, kay damo hayaan nagala. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay an pamustura, kay nagkakalupad ang kwarta. May da bisita nga lagas na, kun nalakat nagtuturutumba, pero nan mimiling pahindaraga, nga iyaig aadukin kuratsa. Mga tao kinan gipausa, kay an lagas nag-iba an forma, pagsayaw la niyahin kuratsa, nagluluhod-luhod nga nadupa. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang pamustura, kay damo hayaan nagala. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang pamustura, kay nagkakalupad ang kwarta. Ay nakikita
An banungan, an kugita makapyuton. An banug madinagit nun, ay nagkikita. An banungan, an kugita makapyuton. An banug madinagit nun. Sangkayan, adina, anak sayaw, hangkurat sa mayur.
Ininkurat sa nga sarayawon, ayon hanlitin yu og samarnon, mga kalagasan ug batanon, hakurat sa naray hakgudayon. Labi na ang mga bisita, nag-aandam manira igagala, may dakbog ngan may sinsilyo pa, may binutok nga inandam habulsa. Hala na sige kita, an mayor ngan an hermana, nasayaw na hiran kurat sa upod an sunatahan banda. Hala na sige kita, an mayor ngan an hermana, nasayaw na hiran kurat sa upod an sunatahan banda. Sikat good labi kun may patron, mga dayo lain-lain nga nawong, an kadam-an na at tuhaplasa, nag-aarig hinpagkuratsa. Sikat good ini nga sarayawon, halabi nga mga okasyon, mga kalagasan ug batanon, kurat sa gudlaan ira ayon. Hala na sige kita, kay nasayaw na an bisita, maupay an pamustura, kay damo hayaan nagala. Hala na sige kita, kay nasayaw na an bisita, maupay an pamustura, kay nagkakalupad an kwarta. May da bisita nga lagas na, kun nalakat nagtuturutumba, pero nan mimiling pahindaraga, nga iya ig-aadukin kuratsa. Mga tao inan hipausa, kay an lagas nag-iba an porma, pagsayaw la niya kuratsa, nagluluhod-luhod nga nadupa. Hala na sige kita, kay nasayaw na an bisita, maupay an pamustura, kay damo hayaan nagala. Hala na sige kita, kay nasayaw na an bisita, maupay an pamustura, kay nagkakalupad an kwarta. Ay nakikita, nakikita, an banungan, an kugita, makapyuton, an banu madinagit nun. Ay nakikita, nakikita, an
banungan, antugita makapyuton, an banug madinagit nun. Magkasangkayan, adina, anasayaw, hankurat sa mayur.
Thank